Mising Tani Agom YouTube channel subscribe bilang, aro bell icon dém dabai bilang. Mising réngam kumpasudung, odokké pegu Mising Tani Agom YouTube channel lokké asin ayangko saglíkdung. Mélokké gíné longédo Gulung Patori Mojing aralok migang Orokanto Mili kéla, odokké Runumai Mili ké abuné ao Sunil Mili bí pumi asilo puyit bomna bík sipakkang. Édémpila ngoluk kinnam mote bík ukumém aso asopé tésa bomna pumi asé puyit bomna bí amik ukumdo durasul dungai. Odokké pumi asidé aso asopé olen nangkula bulu ukumdé mula olen nangkula bulu ukumdopé bí gíla gídokudodo bík turnam lambédém pumi asé nuyit bomkang. Odokké buluk érarém su tatkonam, tatpanam agomé yokpakdung. Karon bík first division panggelam pass tagai. Odokké bík ainam légapé bí Dergang DKD College do bím admission bitagai. Odokké bí okol potin ponam orok aimang, bík appílok aidagai, bík dungnamé NCC certificate dung, odokké bík gatsum obiggota asile, bík long jump, high jump, odokké NCC certificate appílokké dungai. Édémpigelam buluk silo manipé bík turnam dé, turnam lambédé manipé ipakkang. Édémpil su buluk éralokkém ajjau kagongko tatkilai. Ngo tu aru okodamé sulu biyen. Ngok kinnam mote tu aiyopé sompurno ngok kinpu patomang doidém. Émdokom su aru idokké tanié dolung amé jeniba lubigalong ngok kinnangkula jeniba gítok dungku. Odo tanidém palangkula silokom busalangkula do. Sé ngoluk ukum agodut benti tayé dosa le tubung odo bí tani sikabung. Ito tu barapung kajampé aiyo dagai tanidé. Odokké kapé oko dur bai oko ké bí édémpé gelam. Anna bo mopagla mitpanna kason bí. Kapé édémpi kason bí Bhogobanor. Bí okomé kapé imuriyar mo welamé simoto honam nam démpé. Luru odokké ngo kodamé luye bona. Abudé aipé ngasolla dung, bí agom kosin lulamang, aipé médírdung. Éddíko bulu ajirang gerta sugelam porai tagai, ainé tani ban pom tagai. Édémpigelam kangkin tomang, asin kamané pumi asidé, aipé bulukké ngasollo poril dung. Buluk aíké opé tanilok, buluk katak karak péduné, tani kírídok agomko tatkilai, bulu okkom doji kodok légapé. Mising Tani Agom YouTube channel lo pongol asin ayang saglíkdung. Supak sin ngolu Golaghat Modumara sok Duhutimukh Gaon Panchayat Gulung Kancha Chapori dolung ara asa ngoluké bottarunang ngoluké ngasodé. Melo gíné longédo, melo 13 July 2020 longédo ngoluké i dolung ara asa ngoluké sangam lumabla, kowa ko ngoluké sikang. Bulu garade ukumam sangam lumna bulu ami ukumno asroi lal dungai. Odokké ere kode pak. Ere kode bí, mathari tayato goram mosinggelam ukumba aso dungkamna ukumbam kangka hubu dokugam, ere kode tolo jegato. Tolok bí bal gídokugam ot phul keik do bí yut kebla ere kode melo prai 1taman bojado bí kode asido sikang. Ere kode, supaksin bí Dergaon DKD High Secondary দ্বিতীয় বৰ্ষৰ bí ছাত্ৰ আছিলে। Kode matric dosin first division pala bí angkanpé pass tagai. Émkunam airupé ngolu dolung ara so ngolu airupé ngasotko ngadung, airum médírko ngapanam pidung. Ere kode ngolu dolu sok bík babuk aminé Horokanto Mili, anédak amin Petuli Mili, bík obo polum airupé ojugla onama okai. Ere kode bí airupé dolung ara sok bí matin sunam kokai. Bí defence lo sakoril giya pomna asin bí airupé chesta mola bí prostuti solai asile. Kapian ngoluk dolung régam airupé médírung. Médír ngasodé ngoluk tani lokké édílosin yongma bong émpé ban barikhang ala ngoluk tani édílosin gourob barob lok mopala bong ngolum. Bí iji alodé uyamopé gíkangku. Appíngé bím runé pínamé bím ayangko bitei bík iji alodé runéké kéralo ai kampola asar bibila dudopé ngolusin dolung régamé érangé appíngé asin ayangko saglíkdung aru runé bí bím ai kampola dumop lagida émna ngolu Arunam kum. Pumi asi sé bíkképé onyipé ikang. Édé Pumi asi sé bík turko lambém moyut bomna gípakkang. Bí aipé ainé tan kokai édémpila. Idé Pumi asi sé bík manying manam démpé yayut bompakkang. Tani kéralo émpé Pumi asi dé biyut bomna ngoluk Mising ngasodém aso asopé nípen bomdung Pumi asi dé. Idé bík potin poko school dé. Idé school sokké bí first division panggelam menyingké gíné dítak do pass la gítakai. Odokké bík légapé idé arang sok ward member dé bík doying ko kébiyépé appíng réngamé tatkítoka. Réngamé sé ward sokké molokké gíné 13 tarik do bí aipé sukan kokai. Sé ngoluk Gulung Patori High School so bí class 5 dokké 10 dokké bí dukkolo odokké bí appíngém kel demaliyé middai, bí ainé kokai, bí sila ngo, silo ngo siné médír arung, je ngok ward sokké Kanchan Sapori ward sokké dé kodo sila. Idokké bí first division pass la Dergaon DKD College to logai tagai. Émna bí sé lockdown la sé ukum so dungakui. Lockdown arang lo sé ukum dolu so ngolukké atsa ala bí ukum dém lumna. Bí akon ukum lo dula. Tolokké bí ukum dém gíla kangkakup gíddouém bím asi do jingala sipakkang. Édémpila édé kodo sila ngo ward member hisabe bík atma dé jate télé Bhogoban koto ai kangkanpé dupé lagidag émna ngo ward member hisabe bím kumníkdung.